abantu bam ithemba part 14 izawuba ngu-14 ke lo guys. So into endiyenzayo ke ndiye ndishaye isession yam bekufanele uba i-planning yam ndandikuqala kwam le program bendicinga ngafanele uba ndizokwenza kanje 30 minutes to at least ubuninzi to 45 minutes. Hayi azipopi iyadlulela ixesha oko. So isession ke nganye funeka ibe ne-hour, iba yi-hour ukuze ndikwazi uba ndiyidownloade ndiyibuyisele back apha kuTikTok, ndikwazi nothatha ikopi yayo ndiyoyifaka phaa kuYouTube. Yes, so nditshilo ke bantu bankosi, masiyiqhubeni le nqwelo yethu. Kufuneka ihambile le nqwelo, inqwelo ihambe, ithemba lihambe liyofika ebantwini apho kufuneka lifike khona. So nizawundilandela ke phana kuYouTube, ningene phana kuYouTube, nilike nisubscribe bethunana, nishere at Mercy Makwelo 326 ndiyafumaneka phana, niza kundifumana nakhona naphana ke kuFacebook ndiyabakhona but